gcu tictar gur drochheimsid agus feban na muir leis is cis leis an maiiletáid an achoú ed fáí chuomh. Ní osclofar na gatíín sin inis go dtí héis láhíúl. Tá an obair a chóirithe arsúil ar fáí chuomh ó dhearan na blion na gáhíle sa cehardúg. Tún scadal áhúratá gceist a chosnóid 8 milliún euro san am lán. Ach be aríonn sin ar a dearirtar lin. Be gáithán de gahad sa 5,000 locht fichanna, seomraí feistis agus áisina a cléochta din sco, chumá le bosca í luch mhar a corpóráidecha. Go dtí in é, bhí bord charcuid an gcumann ag clí leis an spruchtáit a críochnaithe a bhí leagtha amach le fada an dánach sa chuan an tochtú láidéog de bhí meitheamh. Ach in é, dhearbhaigh siad go raibh bonús leis an dúramaíocht a bhí ann nach mbeadh an obair críochnaithe chomh tapaigh sin. Bhfuil tá cúpla leiscéal na cloistí gwin i lár na hóra. D'ártar cúpla bliain ó shin bhí scúdú a dhéanamh in Comhaontas Eorp ar diontas a fuair cumann Clascail, on realtis, agus coiladar cúpla seachtain an ómsan. Le déanaí, d'ártar go raibh an gué an ard agus raibh cineálacha ró d'aon séireach don fhoireann tógála, so coiladar seachtain ó go arís go luas a bhliain. So, ag féachan d'ar sin, sin gá coicís nó trí seachtain a bhí coilad agus sin an aspa óm atá ag tún sin. Díomá ar bhaintear charcuí mar sin nach mbeidh cead isteach an suthacha go cean tamhail eile. Ach is solcan ré nach séadan do dhuine éigeant. Ní léine ag gcearán i Gilárne gur ann a bheith cluiche ceannais pelle na mún arís i mbliana agus mar a chéile de bhaintear dúrlas éile faoin gcluiche ceannais amánaíochta. Greta O'Connor, nuach TG Cathair, Corcaigh.